Head kuulajad, täna kõneleme ühel teemal, mille pealkiri võib olla mõjub äkki esimesel hetkel natukene sellise võõra ja kantseliitlikuna. Räägime Põlva valla üldplaneeringust ja põhjus on see, et õieti juba praegu on võimalik Põlva valla kodulehel tutvuda meie valla üldplaneeringu eelnõuga ja ametlik avalik väljapanek toimub 14. augustist kuni 24. septembrini. Ja selleks, et aru saada, mis asi see üldplaneering siis on, mille pärast seda üleüldse on vaja teha ja miks meie tavalised inimesed peaksime sellega oma pead vaevama, olen palunud mikrofonid ette Tiia Suppuri Põlva vallavalitsusest ja teile Nikole aktsiaseltsist või nüüd on juba OÜ Kobras, kes igapäevaselt ka tegeleb igasuguste planeeringutega ja on ka olnud osaline ka selle Põlva üldplaneeringu koostamise protsessis. Et tere tulemast saatesse teile mõlemale. Tere. Tere. Aga võib-olla, et kuulajatel oleks edasi lihtsam, siis alustamegi kohe nendest terminitest, et aru saada, millest siis üldse jutt käib. Ma ei ole küll uuringuid läbi viinud, aga ma arvan, et tõenäoliselt inimesed on rohkem kuulnud sõnad detailplaneering ja võib-olla mõned on kusagilt uudistest tähele pannud ka seda, et räägitakse riigi eriplaneeringust, no, eriti kui tahetakse mingisugust tselluloositehast kuhugi ehitada. Aga mis on see üldplaneering ja kuidas te erineb detailplaneeringutest? Et äkki annate selle kohta natuke teadust? Ja üldplaneering on üks olulisemaid dokumente, mis kohalik omavalitsus koostab. Et võib-olla kuulad on kuulnud ka sellist nagu arengukava, mis on valla arengus väga oluline ja tegelikult täpselt sama oluline on siis ka üldplaneering. Ja võrreldes detailplaneeringuga saabki öelda, nii nagu nimi ütleb, et üks on üldine planeering ja teine on siis detailsem planeering. Aga milleks siis üldplaneeringut koostatakse? Et tal on sellised kaks natuke nagu vastu käivad, aga samas üksest täiendavad funksiooni. Et ühtepidi annab ta sellise üldise laia visiooni ruumilise plaani nagu kogu valla arenguks. Et ta tegeleb selliste suurte laiade teemadega, toob esile kohalik omavalitsuse väärtused, see, mis meile olulised on, kuhu vald tahaks jõuda, mida ta tahab saavutada, millised on iga valla eripära või sellised põhimõtted, kuidas siis arengud suunatakse. Ja teine pool on see, et üldplaneering on väga, väga selline praktiline tööriist omavalitsuse ametnikule. Et kõik ehitusega ja planeerimisega tegelevad ametnikud, aga ka arendustöötajad, projektikirjutajad, peaksid kogu aeg arvestama üldplaneeringut ja nemad saavad oma igapäeva töö juhiseid üldplaneeringust. Et need üldplaneering annab ette sellise reeglistiku, kuidas arendada, kus kohas arendada, millistel tingimustel. Ma võib-olla täiendan veel juurde, et minu jaoks igasuguse planeerimise puhul, olgu see siis eri detail, üld, maakondlik planeering, mida iganes, on see, et seda tehakse ühes koos avalikusega. Ja sellepärast mulle meeldib mõtelda üldplaneeringust kui sellisest ühiskondlikust kokkuleppest, mille me oleme teinud kogu valla kogukonnaga. Nii et see ei ole nagu vähem oluline. See on natuke nagu see, et kõik inimesed vallas, ja kui nad vähegi tahtsid, siis nad aitasid kaasa sellele, et Tiia Suppur või mõni ehitusspetsialist või maakorraldaja teab, kuidas oma tööülesandeid välja lugeda. Aga kui kiuslik inimene ikka küsib, et aga mille jaoks ikkagi on vaja seda planeeringut, et ma ise vaatan, mida ma ehitan oma maa peale, et mis see üldsegi valla asi on? Ise planeerin oma tegemisi? Noh, tegelikult, nagu teile ütleski, see sama selline ühiskondlik kokkuleppe, et eks see planeeringu koostamine algabki sellest, et me kaardistame ära need väärtused, mis meile on olulised, mida me tahaksime kindlasti säilitada. Et
see on üks oluline koht, et noh, miks iga maaomanik ei saa täpselt teha seda, mida ta siis oma maa peal tahab. Teine on see, et sellised eesmärgid, et mida me tahame, et mis meie omavalitsusest saab, et kuhu me liigume. Et tahame siia palju suuri elamuarendusi, tahame, et meil enam mitte ühtegi inimest ei tuleks või noh, sellised asjud, need lepitakse kokku. Ja kui on kokku lepitud eesmärgid, mis me tahame, mis meie vald on ja väärtused, mis on meile olulised, siis selle pealt hakatakse alles siis seda planeeringut koostama. Ilma sellise eelneva kokkulepeta noh, ei saa tegelikult ühtegi planeeringut teha. Ja no nüüd siin ongi läbi käinud see planeeringu koostamise protsessist juba, et on kokkuleppe, aga võib-olla lühidalt, et kuidas see üldplaneering siis ikkagi sünnib, et see ei ole siis nähtavasti päris ainult niimoodi, et ametnikud istuvad kokku ja sõpradega arutavad, et kuule, et teeksime siia seda ja sinna toda ja siis volikogu pärast koputab ära, aga kuidas see asi sünnib? No eks ta koostöös sünnib, aga pikk, ta on tegelikult väga pikk protsess, et ka Põlva valla üldplaneeringut on koostatud päris mitu aastat. Ja ma saan praegult rääkida sellest, kuidas siis me Põlva valla üldplaneeringu koostamist alustasime, et me alguses tegime selliseid mõttetalguid, kutsusime inimesi kokku, kaardistasime eesmärke. Üks väga suureks abiks oli see, kui me tegime ideekurje rakenduse, kus iga inimesed said vaadata otsa nagu vallale ja kaardi peale märkida oma ideid ja mõtteid. Et sinna tuli väga palju sellist nagu kaastööd. Me korraldasime selliseid väiksemas ringis erinevaid arutelusi. Näiteks me sõitsime ettevõtjatega ringi, küsisime ettevõtjate arvamust. Meil on olnud juba üks planeeringu avalik arutelu või väljapanek, kus me juba enne selle väljapaneku ajal tegime sellised koosolekuid, kus inimesed said tulla kohale, said küsida, said arvamust avaldada. Ja lisaks sellele, et avalikust või noh, valla inimesi on kaasatud, on meil olnud päris palju spetsialiste. Me oleme Põlva valla üldplaneeringu teinud peamiselt vallavalitsuse oma jõududega, et me ei ole konsultatsiooni firmat nagu sisse ostnud, aga me oleme päris palju kõrvalt võtnud erinevaid konsultatsioone. Meil on tehtud kaks uuringut, kust me oleme sisendi saanud. Meiega on teinud kaastööd nii siis advokaadibüroo RASK kui Eesti planeerijate ühing. Me oleme selliseid üksikuid konsultatsioone, spetsialiste kaasanud, tihedat koostööd teinud muinsuskaitseametiga, transportiametiga, riigimetsa majandamise keskusega, keskkonnaametiga. Et kõigi nendega koostöös on see siis planeering praeguses seisus siis saanud. Ja ma lühin ka tähelepanu sellele, et alati kui üldplaneeringud tehakse, siis toimub ka mõjude hindamine. Nii et siiski Põlva on võtnud appi keskkonna strateegilise mõju hinda ja mise konsultandi, nii et see on meeskonnas nii-öelda väljapoolt ametkonda. Ja see selline töögrupp, kellega me niimoodi vahel korra kuus või nii nagu Tiia on siis meid kokku kutsunud, et seal on ka inimesi mujalt, ei ole mitte ametnikud, et sellepärast ka mina olles küll mitte Põlva valla ametnik, vaid hoopiski töötades iseplaneerijana olen ka sattunud sellesse komissioni või sellesse töögruppi, kellega vaadatakse teemasid läbi. No nüüd see väljapanek on praegu digitaalne, on valla kodulehel hõlpsasti leitav ja kui sinna nüüd kodulehele minna, siis esimese hooga torkab silma, et materjali on väga palju.
ja võib-olla peab siis hakkama kusagilt pusima, aga noh, kõige esimene asi torkab silma kohe sisse juhatus, kus on nimetatud ära kolm niisugust aluspõhimõtet, mis annavad siis suuna nendele planeeringu otsustele, kui peene sõnaga ütelda, et võib-olla räägime need kolm põhimõtet ka lahti, et millest siis Põlva valla uues üldplaneeringus püütakse lähtuda. No need kolm põhimõtet on siis õnnelik elanik, puhas keskkond ja jätkusuutlik majandus. Et need on sellised kolm sammast, mille peale me oleme üldplaneeringut ehitanud. Ja noh, võiks ju niimoodi öelda, et me oleme ka üldplaneeringule oma logo teinud, kus me oleme neid kasutanud. Selle logo tegemise üks mõte oli see, et kõik, mis üldplaneeringu seostub, et oleks alati nagu kergesti eristatav, et see ei oleks kuskil valla vapiga ja sa ei tea, mis käib just üldplaneeringu kohta. Aga teine on see, et see püsiks ka alati meeles, et kelle jaoks ja milleks me oleme seda üldplaneeringu teinud. Et me tahame Põlva vallas, et meie inimesed oleksid õnnelikud. Me ei sea endale utoopilisi eesmärke, et meie rahvaarv hakkab meeletus koguses kasvama, vaid meie eesmärk on, et me saaks oma seda vähenemist pidurdada ja inimesed siin elaksid tõesti õnnelikult, nad oleksid rahul, et meie puhas loodus säiliks ja oleks hoitud. See on üks väga, väga tugev selline põhimõte, mis läbib üldplaneeringut. Ja samuti see, et meil oleks siin jätkusuutlik majandus, et meie ettevõtted oleks jätkusuutlikud ja just jätkusuutlikud, mitte ainult see, et nad oleksid väga, väga edukad, vaid see jätkusuutlikus on praegult palju räägitud rohepöörde juures ka oluline, et me tõesti väärtustaksime ja hoiaksime oma ressursse, et me ei raiskaks. Et me prooviks võimalikult palju ringlusesse panna asju, kõiki lõpuni ära kasutada ja sellist, ja see, no see tegelikult on selle puhta looduse ja loodushoiuga seotud. Ja lõppkokkuvõttes, no see tähendab kõnneliku inimest. Aga nüüd tulles selle materjali juurde edasi, see on tõesti ilus ja värviline ja ka see logo kajastab need kolm teemat ära ja need samad värvid korduvad siin ka lehe peal. Aga siis, kui avada juba lähemalt neid tema valdkondi, siis ilmuvad igasugused kaardid, kus on veel omakorda igasugused värvid, küll orantsi ja violetset ja mida kõik, et võib-olla peaks lühidalt ka rääkima, et mida siis inimene seal silmas peaks pidama sellel leheküljel surfata. See kuidas üldse peaks üks vallakodanik lähenema nüüd sellel, et tema tahab tutvuda selle üldplaneeringuga, avab selle lehekülje ja mida ta siis peaks seal silmas pidama? No esimese asjana, mida ma välja tooksin, mida tasuks meeles pidada, et üldplaneering ise ei muuda mitte midagi. Et selle koha pealt võivad inimesed olla natuke rahulikumad, et üldplaneering ei, mis tahes värv siis kuskil ka on, et see ei muuda automaatselt midagi. Et oma maa kasutust, nii nagu seda praegult on tehtud, saab igal juhul samamoodi jätkata. Üldplaneering hakkab nagu oma tähtsust omama või mõju omama siis, kui praegust maa kasutust tahetakse muuta. Et kui teil on praegult elamu, tahaks sinna hakata hoopiski äri tegema või oma põlluma asemele hoopiski tootmise püsti panna, sellisel juhul muutub üldplaneering oluliseks. Me tegime üldplaneeringu tõesti elektroonilisena ja me oleme üks väheseid, kes Eestis on siis läinud seda teed, et prooviks teha täis digitaalse üldplaneeringu. Seda võib olla tõesti alguses nagu keeruline selles orienteeruda, aga mina soovitan, kui te saatute nüüd läbi kodulehe sellele üldplaneeringu rakendusele, võtke sealt alt menüüribast, alumisest servast lahti koondkaart. See on kaart, kus on nagu kõik andmekihid, kõik mõjud korraga kantud.
Ja meie kaartidel on selline otsingusüsteem, mis toimib ilusti aadressiga. Katastri tunnuse järgi seal otsida ei saa, aga kui te hakkate oma aadressi sisse lööma, siis ta pakub teile üle Eesti aadresse ja te leiate ilusti endale huvi pakkuva koha ülesse. Ja siis tasub hakata vaatama neid värve, et kas teie maaüksusel, mida te siis otsisite, kas seal on mingeid värve või on seal valge laik või noh, selline see hall taust. Ja kui seal on värvid, siis klõpsake sinna hiirega peale ja teile avaneb aken, kus siis tuleb kas üks, kaks, kolm, kuni viis erinevat seda, kus te saate noolekesega liikuda. Ja kõigile akende peal on siis see, mis asi see täpselt on. On ta siis maakasutuse juht otstarve, on ta väärtuslik põllumajandusmaa, on ta siis rohevõrgustik või midagi muud. Ja kui selles aknas avanevad sellised kõige olulisemad, olulisem iseloomustus, olulisemad nagu tingimused, mis on hästi konsentreeritud, need on hästi kokku surutud, aga seal on kõige olulisem välja toodud. Ja kui nüüd on soovi selles pikemalt aru saada, näiteks see väärtuslik põllumajandusmaa, siis tasub minna sinna rakendusse tagasi ja vaadata, otsida ülesse, kus on kirjutatud väärtuslikus põllumajandusmaast. Et väärtused on meil eraldi peatükis, väärtused on siis meie looduskaitsealad, meie kultuuriväärtused, meie maastikud, põllumaad, ja kultuuripärandi nimetasin. Ja sealt alt saab siis täpsemalt lugeda, mis see on, mida see täpselt tähendab. Et selline viis on kõige lihtsam lähenemiseks. Samuti on tegelikult see all ribas ka seletuskirja PDF-versioon, et kus saab ka otsast lõpuni, kellel huvi on siis lugeda. Et on päris selline tavapärane viis ka, et ei ole ainult keeruline rakendus, kus võib-olla esialgu ongi hirmutav see orienteerumine. Ja ma lisan veel seda, et võib-olla on lihtsam mõtelda ka niipidi, et sellised detailsemad ja infoküllasemad kohad on seal, kus inimesi elab rohkem. Neid me kutsume tiheasustusaladeks ja siis märksa rahulikum ja vähem on vaja uurida seal, kus on hajapiirkonnad, nii et sellele võiks ka kohe tähelepanu pöörata, et millisele sellisele suuremale jaotusele see huvipakku vala jääb, et võibolla sa tia tahad veel täienda seda poolt. Ja neid juhtotstarbeid või sellised värve tegelikult me määrasimegi aladele, mis on siis tihedama asustusega. Ja me nimetasime neid ehituslikeks piirkondadeks. Ja lisaks siis sellele on selline õigusaktidest tulene mõiste nagu tiheasustusala, mille piirid me oleme ka määranud. Ja võrreldes varasemate planeeringutega seekord me otsustasime tiheasustusala siin vähendada. Et need on varasemalt olnud päris palju. Me tellisime uuringu selleks, et saada selgust, mis see tiheasustusala siis on erinevate õigusaktide mõistes ja kuidas seda kõige mõistlikum oleks siis määrata. Sest kokku on 37 õigusakti Eestis, mis nimetavad tiheasustust, tiheasustusala, kompaktset hoonestust, sarnaseid nimetusi. Ja me tahtsime saada, et meie määratavad alad siis vastaksid oma sisult kõikides nendes õigusaktides nagu sätestatule, sest ametnikena me igapäevaselt puutume kokku, et mis see siis nagu on, et kui planeering nimetab seda kompaktse hoonestusega alaks. Kas sa siis näiteks hajasusprogrammist saad toetust või mitte? Või veel sarnaseid, et või räägitakse lihtsalt tiheda hoonestusega piirkonnast ja sarnased asjad. Ja selle uuringu tulemusena
Me leppisime niimoodi kokku, et me nimetame tihasusalasi sinna, kus inimesi on vähemalt 300 ja kus see asustus on nagu tõeliselt selline tihe ja mitmekesine. Et on ka palju funksioone alal, et ei ole üksnes elamud, vaid on ka teenindust, kaubandust, koole, raamatukogusi. Et jah, ja sellepärast meie alas nüüd vähenevadki võrreldamas varasematega. Ja nendel tihasusaladel ongi siis rohkem tingimusi, nagu teile ütles, sest kuna seal inimesi on palju, seal on neid funksioone on palju, see tähendab ka, et huvisi on palju. Ja need kohad on siis need, kus me anname nagu täpsemaid tingimusi. Aga üldiselt kogu vallas me oleme jätnud suhteliselt vabaks. Jätnud hästi palju inimestele endale otsustamisvõimalust. Endale hästi meeldib on see, et Põlva kesklinna ala on saanud ka eraldi staatuse. Et varem oli seal ka mitmesugust sellist piirangute või kitsendutuste või selliste väärtustega seotud kihistust. Et nüüd on üheselt ja selgelt ongi see keskuse piirkonna ehituslik ala. Ja seal saab see kesklinn areneda oma vajadustega, et ei ole niivõrd täpselt öeldud, et võt, siin peab olema elamu või seal peab olema äri, vaid et seal on paindlikust päris palju. Ja milliseks seda kesklinna siis soovitakse saada? Jaa, no muidugi me tahame, et inimesed jalutaksid kesklinna tänavatel ja sellepärast on seal need tingimused, et hooned siis sellised see fasaadid ja sissepääsud, need peaks olema tänavate poole ja Tiia siin saab rääkida natukene sellest tänavakasutusest veel. Ja, et tänavakasutusele pöörame siin kesklinna piires nagu erilist tähelepanu, et me tahaksime, et meie kesklinn muutuks selliseks jalakäija sõbralikumaks. Ja me oleme välja toonud ka tingimused, siin tuleb sellisel tänava disainile ja haljastusele pöörata rohkem tähelepanu kui mujal. Ja lisaks siis endale nagu funksioonide või tegevuste paljususele, et me näeme ka ette, et siin oleks võibolla jah, et see jalakäijate rohkem ruumi parem olla, siin ei pea olema nii palju kavandatavaid parkimiskohti. Võib olla ka tulevikus, et siin kesktänava kesklinna osa oleks selline, kus jalakäijatel on tegelikult eelisõigus, mitte autodel. Et see on kõik see, mida me soovime lõpuks siin kesklinnas saada, et kesklinn oleks koht, kuhu tahetakse tulla, kus on hea olla, sest praegult natuke ta tühjaks kipub jääma ja tega siin väga, väga palju hetkel teha ei ole, aga järjest rohkem on siin midagi teha ja seda rohkem me tahamegi, et inimesed siia tuleksid. Siin on võibolla ka see just see aspekt, mida Tiiaga tõi välja, et need, kes nüüd loevad üldplaneeringut või kuulavad siin meie juttu, et kas siis kohe hakkab kesklinnas kõike tulema, et ei, et see, mis üldplaneeringu annab, on võimalus ja see suunab, et võt, siin antakse vabad käed erinevatele ettevõtjatele tulla ja toimetada, et nii kaua kuni ongi keeruline ellu viia oma ideid ja mõtteid, nii kaua ongi see keeruline, et areng toimub. Et see on kindlasti üks sellise paindlikkuse printsiip, mida üldplaneering annab edasi siin. Ja täpselt. Kui sarnane on nüüd see kavandatav üldplaneering sellega, mis praegu juba kehtib, et kas midagi läheb paremaks või halvemaks? No me loodame, et ikka paremaks läheb. Et Põlva vallas on praegult 7 kehtivat üldplaneeringut ja nende 7 asemele tuleb siis 1 üldplaneering. Me võrreldes siis varasematega suures plaanis me väga palju muutusi ei ole teinud, sest arengut ei saa niimoodi keerata, et ühte pidi ja siis nüüd teist pidi. Aga on üht-teist muutunud, et
mis võib-olla selliseid arendajaid nendele meeldib, on see, et me vähendame detailplaneeringu koostamise kohustust ja neid alasi kuskil tingimata on vaja planeeringut koostada. Kui varasemalt näiteks kogu Ahjajõe ürgoru maastikukaitseala oli ala, kus detailplaneering koostamine oli kohustuslik, siis praegult me jätame nendeks detailplaneering koostamise kohustusega aladeks ainult tiheasustusalad. Ja kõigil muudel juhtudel me jätame selle sellises kaalutlusotsuseks. Et me ütleme, et peab kaaluma näiteks siis, kui tahatakse väga, väga suure ehitusaluse pinnaga hoonet ehitada või väga kõrget, aga see ei tähenda seda, et automaatselt peab seda tegema, sest kõik sõltub alati kaasukohast. Et varasemates üldplaneeringutes oli tihti see, et tuleb teha, et siis kui kavandatakse majutusasutust rohkem kui 15 kohta, siis on tingimata vaja detailplaneering koostamine. Aga avalikkuse kaasamist saab alati teha ka teisiti, et selleks ei pea tegema sellist keerulist protsessi läbi ja pikaajalist nagu planeering, detailplaneering koostamine, vaid avalikkus saab kaasata ka läbi projekteerimistingimuste andmise. Me natuke juba rääkisime, et võrreldes varasemaga siis muutuvad tiheasustusalad, et neid saab olema meil vähem ja seda need alad ka vähenevad, kus me määrame või kus üldplaneering annab ette selle, mis otstarbel tohib maad kasutada. Et varasemates üldplaneeringutes oli päris palju antud ette neid alasi, kus siis tuleb üks või teine otstarve kasutusele võtta või see, et mis see täpselt on. Et oli antud ette näiteks, et noh, siin on sotsiaalmaa ja noh, nii ta pidi olema. Või siin on riigi kaitsemaa ja seda maad ei saa teisele otstarbele kasutusele võtta. Et praeguse selle üldplaneeringuga me jätame valiku vabaduse. Me anname ette küll mingid piirid, aga me ei ütle täpselt, et siin peab olema ainult sotsiaalmaa või ütleme ainult siis kool või ainult hooldekodu, vaid me alad oleme määramalt suuremad ja anname sinna selle võimaluse, et seal võib ka olla näiteks väike äri või elamud. Ja me loodame, et see just tekitab sellist mitmekesisust ja elavdab nii linna ennast, teisi tiheasustusalasi, kui siis ka ettevõtlusvabadust. Ehk siis on üks jagu vabadust, aga samas mitte ikkagi täielik, et siin käib läbi ka mõiste näiteks ehituskeeluvöönd ja samas seatakse piiranguid sellele, et ei tohi panna näiteks tiheasustusalal päikesepaneele maapinnale ja igasugu selliseid asju, mis jäävad kohe silmad. Et kui palju siis riik või vald ikkagi sekkub sellesse, mida inimene võib oma maaga peale hakata või miks me seda teeme? Ikkagi see ühiskondlik kokkulepe, eks ole, see on meil läbi käinud, aga võib-olla peab seda veel üle rõhutama kuidagi. No teile. No ma võin kommenteerida, sa siin tõid kohe välja selle päikesepaneelide teema, et ka mujal maailmas ikkagi minnakse rohkem seda teed, et nendes piirkondades, kus on võimalik liita hooneid ühisveevärgiga, kus inimestel on suhteliselt hea ligipääs, oma elukohad on lähedal, et sinna soodustatakse ikkagi pigem selliseid äri ja tootmishoonete ehitamist, mitte seda, et me paneme linnas suurema ala lihtsalt sellise tehnotaristu alla. Et noh, see on näiteks üks põhjus, miks ka Põlva üldplaneering ütleb, et nüüd siin tihedates piirkondades maad, noh, ma, ilmselt see raiskamine on nagu vale sõna, aga et jah, maapinda panna tehno ja päikese parkide alla, nii et loomulikult me soodustame kogu seda rohepöörde teemat ja katustele tootmishoonetel, see on igati õigustatud, aga ongi see, et kui vald ise enda poolt neid suunised ei annaks, siis maamanikud ja arendajad teeksid seda, mis on neile selles ajahetkes kõige kasumlikum. Aga see võib 5 või 10 aasta pärast anda oluliselt tagasi löögid, nii et üldplaneeringu tegemisel meil on see selline tänamatu ülesanne, et me peame oskama mõtelda
sellele, et mis, milline saab olema tulevik ja millised katsumused seisavad ees 10-15 aasta pärast. Et jah, klassikaliselt üldplaneeringut me teemegi umbes 10 aastaks ja siis peaks juba hakkama tegelikult uuega pihta, sest nii palju toimub tehnoloogias, ühiskonnas, kõikvõimalikes eluolu valdkondades muutusi. Nii et jah, ei, päris niimoodi ei saa, et, inimene ise otsustab, mida ta oma, maal teeb. Eks sellepärast on meil ju seadused ka, et, kuidagi mingi piiri peab ette andma ja, kuidagi reguleerima. Et, samamoodi on ka siis üldplaneering, mis annab sellised ehituse tegevuseks reeglid ette. Eks siis, et minu kui maaomaniku vabadus oma maa peal asju teha ei halvendaks ülejäänud kogukonna toimetulekut ja arengut. Täpselt nii. Ja, et teine märksõna, mille sa ise siin välja tõid, oli ehituskelu vöönd. Et no, ka sellega on nii, et paljud võivad ju mõtelda, et minu maal läheb see, kena oja või jõgi või, mul on siin järv, et noh, et väga hea oleks ju mul ehitada siia veekaldale saunamaja või, midagi muud sellist. Niimoodi on ju alati tehtud ja, selles mõttes tõsi, et ka ma tihti peale leian ka ise oma, töös seda, et paljud need olukorrad ongi täiesti õigustatud ja, võikski inimesed ehitada üht, koma teist asja veele päris lähedale. Aga selleks, et meil need õigused toimetada oleksid võrdsed, siis on, see riigi seadustes kirjas, et, kuidas veekogude ääres ehitada tohib, sest meil on vaja ju hoida ja kaitsta seda väärtust, mis on puhas vesi. Ja sellepärast üks teema, mis üldplaneeringus üles kerkib, on just see võimalus, et, saab vähendada ehituskelu vööndit. Ja, nii nagu me siin Tiiaga ennem ka vestlesime, et siis päris palju on tulnud temale neid taotlusi, et ot, palun, pange siis üldplaneeringus, et mina soovin oma, maale ehitada ehituskelu vööndisse, et tahan selle jooks seda vähendada. Et jah, seadus võimaldab nii detailplaneeringuga kui ka üldplaneeringuga ehituskelu vööndit vähendada, aga selleks on vaja ka lõpuks keskkonnaameti nõusolekut ja otsust. Ja mina olen kokku puutunud enam kui 10 valla üldplaneeringute koostamisega praegu ja, igal pool on, see sama teema üsna kuum, aga kõikjal tuleb ka see vastus keskkonnaametilt, et ei me nii väga kergekäeliselt küll seda otsust ei tee, et see peab olema väga hästi põhjendatud. Muuhulgas üks oluline põhjus on see, et kui, sinu maatükk asub näiteks ainult osaliselt ehituskeluvööndis ja sa saad oma maatükile ehitada väljapoole ehituskeluvööndit, siis ütleb keskkonnamet, et aga milles probleem? Me kuidagi moodi ei takista sinu maal sinu, elamu ehitust või, mida iganes muud. Nii et palju on nagu neid juhtumeid, kus, üldse ei ole mõeldavagi see, et, seda ehituskeluvööndit hakataks vähendama. Ja, selleks, et, saaks oma tavalist elurütmi jätkata, siis on, need meetodid, et kui juba on hooviala, kus on hoonestus selle ehituskeluvööndis, siis sinna samma oma sellele õuealale sa saad ikka ehitada. Ja see tegelikult loob päris palju võimalusi. Ja, lisaks sellele on veel no, mõned sellised nüansid, mida, üldplaneering võimaldab, et no, näiteks kui on vaja silda või mõnda, tehnovõrgu rajatist või, ka avaliku teed teha sinna ehituskeluvööndisse, siis nende jaoks ei ole üldse vaja ehituskeluvööndit vähendada. Tuleb lihtsalt anda oma, mõtetest ja soovidest teada ja neid saab siis planeerida, kui nad sinna sobivad. Et, jah, et päris palju on, neid võimalusi, aga, peab kusagil olema see piir tõmmatud. No, päikesepaneelid osas on siis selgus majas, aga mis saab tuuleparkidest? Kas neid võib Põlvasse teha? Õnneks, õnneks või kahjuks. Ma nüüd, see sõltub sellest, et kummalt poolt seda, vaadata. Et,
ja need, kes ei armasta tuulikuid, nendele siis võime nagu südamerahustuseks öelda, et kaitseministeerium on selle siin Põlvas üsnagi ära keelanud. Miks Põlvas? No, sellepärast muidugi, et meil on selline naaber siin idapool, keda tahetakse korralikult jälgida ja kaitseministeerium on tänaseks teada saanud, et tuulepargid ikkagi väga selgelt segavad seda kaitseministeeriumi tööd. Nii et esimene selline läänepoolne koht, kus, mis meil siin kõige lähemal on, kuhu võiks hakata tuuleparke kavandama, on seal Puka kandis. Nii et nii väga lähedal meile siin tegelikult ei ole. Küll aga jah, et kui keegi tahab teha sellist omale enda metsa sisse väikese sellise autonoomse süsteemi, et see on midagi muud, et selleks ikkagi võimalused on olemas. Küll aga jah, et kui tahetakse midagi kõrgemat teha, siis kindlasti peab see muuhulgas käima läbi noh, siis kooskõlastamise kaitseministeeriumiga, aga suurtest parkidest meil rääkida ei saa Põlvas. Nii et kui ma tahan endale Amazonist osta ikkagi seda propelleri komplekti, mis mulle annab siin mõni 100 watti elektrit, et siis seda võib? Ei tohiks jah sellega probleeme tekkida. No, siit käis juba läbi see, et kuigi see avalik väljapanek ametlikult algab alles mõne aja pärast siin 14 august, kui ma igesti mäletan seda nüüd kuupäeva ja ne vaatasin järgi ja juba jõudsin unustada, aga ikkagi on juba tegelikult kõik need materjalid avalikult ka väljas, üks ja kui inimesi on neid ka näinud ja mõnedki on juba ka reageerinud moel või teisel, et mida siis peamiselt küsitakse? No praegu siis avalikud teavitused on läinud eelmisel nädalal, et on mõned päevad olnud ja on küsitud peamiselt seda, et kas ma sain õigesti aru. Et mul on siin väärtuslik põllumajandusmaa, et siis on niimoodi. Või kui minu maal ei ole nüüd ühtegi värvi, et mida see tähendab. Ja see võibolla on siin nüüd õige koht ära rääkida, et kui sellelt planeeringu kaardilt oma kinnises üles otsida ja seal ühtegi värvi, ühtegi viirutust, mingit joont peale ei ole, siis tegelikult suurest üldplaneering ei mõjutagi. Et see senine maakasutus nagu nii jätkub ja seal ei ole siis selliseid täiendavaid nagu aspekte, mis võiks hakata mõjutama edasist tegevust. Ja sellised täiendavad asjad ongi siis, kui tegemist on näiteks väärtusliku maastikuga või on siis arheoloogia pärandi ala. Või mingid sarnased asjad, aga kui on see sama halle aluskaart, siis võib olla nagu päris rahulik, et mingid selliseid olulisi nagu mõjutajaid ei ole. Mis ma enne võibolla jätsin märkimata, kui sa küsisid, et mis siis nagu muutunud on või teistmoodi, siis võibolla veel selline oluline muudatus on see, et me ei anna enam ette selliseid maaüksuse suurusi, et kui suur peab olema maaüksus, et sinna saaks ehitada. Et varasemalt on nii mitmedki maamanikud olnud väga hädas, et kui üldplaneering ütleb, et sul peab olema 2 hektarit, et saaks ehitusõiguse ja sul on näiteks 1,5 hektarit. Ja me saadame tagasi, siis ütleme, et sa ei saa sinna heitada. Või on üldplaneeringutes olnud kirjas see, et ainult 1 elamu tohib olla kinnise seal. Et on neid, kes tahaksid ehitada endale uue maja, aga üldplaneering ei luba teist maja kõrval ehitada. Et sellised piirangud kaovad meil nüüd ära. Aga mis on oluline just hajaasustuse ehitamisel, et kuigi me enam ei ütle, et kui suur see maatükk peab olema, siis sinna ehitamine ei tohi hakata takistama teistel ehitamist. Et oluline on see, et sul oleks sellele maatükkil ikkagi juurdepääs ja kui siis on puurkaev ja vimväljakud ja mis toovad kaasa endal selliseid nagu kujasi, et siis need peavad sellele maatükile ära mahtuma.
aga muidu jah, sellist piiranguid me enam ei sea. Ja kuidas see üldplaneeringu protsess nüüd edasi läheb, et kuni 24. septembrini on siis kõigil aega omi tähelepanekuid või küsimusi ka saata ja mis siis juhtub pärast seda? No peale nende ettepanekute arvamuste laekumist hakkame vallavalitsus neid läbi vaatama. See on vallavalitsus ja meil on siis üldplaneeringu komisjon, kuhu teile ka kuulub. Ja me vaatame ja hindame need ettepanekud siis üle, et kas nad on mõistlikud, kas nad on asjakohased, kas me saame nendega arvestada. Ja siis korraldame avalikud arutelud. Me ei ole praegu kindlaks määranud seda, millal avalikud arutelud tulevad ja kui palju need tulevad, vaid tõenäoliselt teeme neid otsuseid siis vastavalt laekunud ettepanekutele. Et kui ühes piirkonnast on väga palju ettepanekuid, siis on mõistlik minna sinna koha peale ja neid arutada. Ja kui me oleme avalikult nende ettepanekute esitajatega ja siis kohaldunud inimestega ka need ettepanekud läbi arutanud, siis me viime need üldplaneeringusse sisse. Muudame seletuskirja, joonistame kaarte ümber vajadusel ja siis peakski olema üldplaneering valmis. Aga enne seda, kui me saame üldplaneeringu kehtestada, läheb planeering siis ministeeriumisse järelevalvesse. Et praegult on siis regionaal- ja põllumajandusministeerium see koht, kus tehakse järelevalvet ja seal hinnatakse siis peamiselt seda, et kas üldplaneeringu protsess on läbi viidud korrektselt. Kas on õigeaegselt inimesi teavitatud, kas on neid piisavalt kaasatud, kas on arvestatud ettepanekutega. Ja kui nüüd on ettepanekuid, millega ei ole arvestatud, siis selles järelevalve protsessis saab siis neid ettepanekuid veel lahendada. Et kas siis ettepanek oli õigustatud, kas vald tegi õige otsused jättis arvestamata või oleks pidanud selle kõik arvestama. Ja kui ministeerium on siis selle järelevalve ära teinud ja leidnud, et jah, kõik oli korrektne, siis läheb ta vallavolikogu kätte, kes teeb ühe väga olulise otsuse. Et tegelikult see sõnaõigus on vallavolikogul, kes siis ütleb, et jah, see on nüüd see, mida me oma vallast tahame, me kehtestame selle. Või siis lükkab tagasi, et peab veel tegema. Veel mõtlema, veel parandama. Ka see võimalus on olemas. Ei tea, kas kunagi on juhtunud ka, et mõni volikogu on keeldunud kehtestamast? Ma arvan, et üldplaneeringutel vast ei ole, aga detailplaneeringutel võib seda küll olla, et on olnud ikka üks jagu. Et eks siis nad peavad ka muidugi põhjendama, miks nad seda ei tee. Aga nii, et kogu see protsess on ikkagi kaunis aega nõudev, et mis see ajaperspektiiv siis on? Kas meie silmad veel näevad seda üldplaneeringu valmimist? No ma arvan, meie silmad küll näevad, jah. Aga keeruline on öelda. Seda minu käest väga palju küsitud viimasel ajal aina tihedamine. Ja ka aasta tagasi küsiti ja kõik tähtajad, mis ma olen öelnud, et selleks tähtajaks, siis need on juba kõik üle läinud. Et pigem on see, et lähme vaikselt. Et kui me siin septembri lõpuni hoiame üldplaneeringud kõigile kättesaadavana ja kõik saavad arvamust avaldada, siis kuskil oktoobri lõpus, novembris toimuvad meil avalikud arutelud. Ja eks see sõltub nüüd sellest, kui palju ettepanekuid tuli, kui kardinaalselt nad näiteks muutsid üldplaneeringut. Et võibolla me peame hakkama hoopiski no, mitte päris otsas peale, aga veel kord siin avalikustama. Et sõltub sellest ja selle ministeeriumi heakskiidu saamist seda ei oska nagu kommenteerida, et kui palju nendel aega läheb. Et selline hea plaan võiks olla, et omavalitsuse poolt on nagu aasta lõpuks nagu saaks punkti panna. Ja et
võibolla ma toon siin välja selle, et kui siin ka Tiia muretseb, et talt muud kui küsitakse, et millal planeering valmis saab, millal ta valmis saab, et mõnes mõttes see, et seda tehakse kaua, on tõesti kuidagi kurnav, aga teisest küljest see näitab seda, kui palju inimesi sellesse panustab ja kui palju toimubki just seda kaasamist ja üheskoos selle tegemist, et kui väga suure hulga inimestega ühte asja ajada, siis see paratamatult võtab palju aega, nii et ma arvan, et seda ei pea tingimata vaatama kui negatiivset külge. Aga see järelvalve, ja see, kuna praegu on väga palju üldplaneeringuid paralleelselt neil vaatamisel, et kogu Eesti teeb üldplaneeringuid, siis me oleme siin ikka kuulnud, kuidas järelvalve võib kohe kuid aega võtta, kuigi seaduse järgi neile on antud 60 päeva, et selle jooksul peaksid nad saama hakkama. Aga ka seal on see oht, et järelevalve leiab, et ja, aga tegelikult te peaksite liikuma tagasi eelmisesse menetlusprotsessi, nii et see on see planeerimise rõõm ja valu. Aga praegult, kui niimoodi realistlikult mõelda ja siis võiks arvestada, et see kehtestatud saaks võibolla järgmise aasta jaanipäeva paiku, et see oleks selline realistlik vaade, kui kõik läheb hästi. No sa teile nimetasid, et ka terve Eesti teeb korraga neid üldplaneeringud ja äkki peab selle siis ka ära nimetama, et miks kõik korraga teevad neid? Kõik teevad korraga sellepärast, et aastal 2017 oli meil haldusreform. Ma loodan, et ma nüüd aastaga ei eksinud. Aga eelmiste kohalik omavalitsuste valimiste ajal see igal juhul oli. Ja eks me kõik mäletame seda, kuidas moodi, miks ka Tiia ütles, et meil on siin nii palju üldplaneeringuid, mis kõik praegu kehtivad ja nüüd me proovime nendest ühe kokku panna. Et see on klassikaline juhtum terves Eestis, et viiest vallast on saanud üks ja kui sul ikkagi on korraga vaja vaadata ehitustingimusi ja planeerimiseks vajalike tingimusi viiest erinevast dokumentist ja igal ühel on see veel erinev, no ausalt öelda ikka on päris keeruline ja siis inimene küsib, et ot, miks minul on ühtemoodi ja temal seal on teistmoodi ja me kõik asume samas vallas. Nii et see protsess hakkas jah peale haldusreformi pihta väga vähe on neid konsultante, kes jõuavad tegeleda nende üldplaneeringute koostumisega ja väga palju on neid valdasi, mis seda vajavad. Nii et Tiia siin Põlvas oli väga vapper ja võttis selle töö päris peaaegu üksinda ette, et see on olnud üsna suur katsumus, et tavaliselt teeb seda terve meeskond. No ma ei saa öelda, et mina üksinda tegin, vaid rohkem, ma arvan, et ma olen selle eestvedaja olnud, et eks meil kokku on olnud selline hea meeskonnatöö ja võibolla see valla enda tegemine on annud ka meile võimaluse täpselt sellist vajaliku konsultatsiooni nii ühelt kui teiselt poolt juurde võtta veel. Siit käis ka läbi, et 10 aastaks liigikaudu tehakse neid üldplaneeringuid, et ka siis hakkabki olema, et iga 10 aasta tagant tuleb üks järjekord troppis sinna jälle konsultantide ja ministeeriumide ukse taha või see kuidagi hajub ära? Ma arvan, et see natukene hajub, aga on ka minul endal olnud selliseid vestlusi, kus ühed vallaametnikud, kes muuhulgas ka väga palju ise tegid seda üldplaneeringut, olid juba peagi oma üldplaneeringut kehtestamas ja ütlesid, et no nii pea kui see saab meil kehtestatud, me alustame kohe uuega, sest mõned teemad jäid ikkagi veel nagu piisavalt hästi käsitlemata ja nüüd meil on parem idee, kuidas moodi seda kõike teha. Nii et, eks see planeerimine, jah, tal on omad etapid, aga teistpidi ta on selline kestev protsess, et sa kogu aeg mõtled, et kuidas saaks seda asja paremaks teha. Ja muidugi on ka see, et volikogul on siis kui eriti siis, kui volikogu uuesti valitakse, siis volikogu saab uuesti üle vaadata üldplaneeringu ja teha seal ka mõningaid muudatusi, mis on asjakohased, nii et eks mitmed vallad kasutavad ka seda võimalust. Ja kuna see üldplaneering on selline suur dokument ja ta pikka aega tehakse, siis tegelikult on niimoodi, kui öeldakse, et samal päeval, kui seda kehtestad, siis on ta juba vana.
et selle pika aja peale ette mõtlemine on keeruline ja täpselt, et kui sa nüüd on ta valmis ja siis sa saad aru, et aga see asi oleks pidanud võibolla teistmoodi olema või mingid olud on muutunud. Et, tegelikult väga hea näide on et Eestit katvad päikesepargid. Et see on, me korra puudustasime seda teemat siin tiheasutusalades, aga tegelikult on ju meie maapiirkonnad need, mis on saanud väga, väga suure koormuse siis selle tehnotaristuga. Et praegu kehtivates üldplaneeringutes seda päikeseparkide teemat õieti ei olnud üldse käsitletud ja see oli ka põhjus, miks siis, kui see teema muutus aktuaalseks, hakkas neid päikeseparke lihtsalt nagu kerkima kõikele, sest puudus igasugune regulatsioon ja samas siis see on ka põhjus, miks praegustes üldplaneeringutest me päris süvitsi käime seda teemat läbi. No, ma arvan, et väga oluline on see, et tuleb järjest rohkem sisse seda tingimust, et kui selliseid suuri ulatuslikke päikeseparke tehakse, siis on vaja teha maastikuanalüüs, et ei saa nii olla, et sa sõidad kusagil siin Kagu-Eestis ilusate kuplite vahel ringi ja on paremad kätt päikesepark ja vasakud kätt päikesepark ja siis lähed teisel poole metsa ja seal on juba kolmas, et paratamatult sellised teemad, mis on uued ja hakkavad juhtuma tulevikus 10 aasta jooksul, neid ei suuda me ette näha. Ja, aga praegu siis julgustame kõiki minema Põlva valla kodulehele, otsima sealt tules selle avaliku väljapaneku ja vähemasti endaga seotud aadressid siis läbi vaatama, et mis seal siis on ja vajadusel kirjutama ja helistama või pigem kirjutama vist. Võib ka helistada ja küsida, et ei pea, kui on päriselt nagu suur ettepanek, siis kirjutada, aga kui natuke tundub kahtlane, et mis see täpselt on, alati võib helistada, et ei pea igal juhul kirjutama. Suur tänu, Tiia Tsuppur, teile Nikola ja mina täna küsija rollis Toomas Nikola.